Mawa bwino ndipo ndi nthawi ya nkhani yochokera kuno ku MBC muli ndi Nurses amawa poyamba nayi mitu yake. Nthambi yotolera misonkho mdziko muno ya MRA yationetsetsa kuti galimoto zomwe zanyamula mafuta kuchokera ku Tanga mdziko la Tanzania sizikumatenga nthawi zikafika pa chipata cha Songwe. Kuthimathima kwa magetsi kuchepa kutsatira kukonzanso kwa makina ena opangira magetsi kukapichira. Ndipo bungwe la boma lopereka ngongole la NEF likupitiriza kugawa fetereza ngongole kwa alimi mdziko muno zomwe akuti zithandiza kuti alimi apeze zokolola zochuluka. Tsopano tikupatsireni nkhanizi mwa tsatanitsatani. Pamene galimoto zonyamula mafuta kuchokera ku Tanga mdziko la Tanzania zayamba kulowa mdziko muno, nthambi yotolera misonkho ya Malawi Revenue Authority MRA yati ionetsetsa kuti galimoto zomwe zanyamula mafuta awa sizikutenga nthawi yayitali zikafika pa chipata cha Songwe mboma la Kalonga. Wachiwiri kwa mkulu wa pamalopa a Gibson Mzoma ati padakali pano ofesi yawo yayika kugwira ntchito apadera kuti azithandizira pa magalimoto omwe anyamula mafuta awa kuti adzilowa mdziko muno mwansanga. Chisomo Manda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pomwe nduna yona za magetsi a Ibrahim Matola anafika pa chipata cha Songwe kuti akadzionere okha ngati pali mavuto aliwonse, pamene mafuta okwana 51 million liters ayamba kufika kuchokera ku doko la Tanga mdziko la Tanzania. Wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la MRA pa Songwe adati pakadali pano nthambi yawo yagula makompyuta atsopano omwe athandizire kuti galimoto zomwe zanyamula mafutawo zisamachedwe zikafika pa chipatapo. Iwo adati ayankhula naso ndi anzawo ku Tanzania kuti athandizire kuti ntchito yolowetsa galimoto zomwe zanyamula mafutawo ikhale yosavuta. Poyamba tukuyamika kwambiri commissioner athu Daniel Taka chifukwa tamumvisira kuti tilandira mafuta akuchuluka kwambiri this month. Anatipasa makompyuta ena onjezera pamene tinawo kale makompyuta 5 and 5 iwo awiri achopanga special for officers ona kuti azitha kupanga process ma consignment a fuel and awiri ena ondonera kuti tupangira kuti mati ma permit galimoto galimoto yonse yochoka kuti mene okhandi permit ndi awiri nawo athandizira permit then konjezera penepo imodzi imepangisa number 5 ili ku bank because mano pati magwira ndi National Bank. So pa bank imodonera kuti kiwi imodzi ndi magwira ntchito ngati za MRA ina the workers bank, but we have had to ask a bank kuti tike computer imodzi azipanga special for za fuel. Ndi munthu wa fuel akabwera anokima they just go straight pa account ya banki ndikulipira. Ndipo mmawu wake nduna yona za mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola inalonjeza Malawi kuti ngakhale pali mavuto osiyanasiyana komabe mafutawa afika paliponse posachedwapa. Population ikuchuluka, magalimoto onse mukuona apa maiti amene akulowa apa onse afuna mafuta, koma zonsezo mapulani alipo chifukwa chake pabwera nkhani iyi yoti tizigula mafuta nkhani nikukadzazisa mu Nkhokwe awa penetendawa azibweresabe chizikhala chakudya chathu cha lero. Tikatero ngati dziko tikhala pa mtendere. Matankala osachepera 1500 ndomwe akuyembekezeka kunyamula mafuta okwana 51 million liters kuchokera ku doko la Tanga mdziko la Tanzania. Pomwe timalemba ripoti ili nkuti galimoto zonyamula mafuta zoposa 100 zinali zitalowa kale mdziko muno. Chisomo Manda, MBC News, Kalonga. Padakali pano mafuta galimoto a petrol ndi diesel oposa malita 3,500,000 afika mdziko muno. Mafuta awa ndi gawo loyamba lobweretsa mafuta okwana malita 51 million omwe boma linagula mdziko la United Arab Emirates. Galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta awa zikufika mdziko muno kuchokera ku doko la Tanga mdziko la Tanzania kudzera ku chipata cha Songwe ku Kalonga. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Chisomo Manda. Nkhani imene amalawi ambiri akhala akuyembekezera. Mafuta okwana 51 million liters ayamba kulowa mdziko muno.
ndipo nduna pamodzi ndi atolankhani anafika pa chipata cha Songwe kuti adzionere okha kufika kwa mafutawo. Pamene timafikapo ndikuti mathankala oposa 100 onyamula mafuta iliyonse 35,000 liters akulowa mdziko muno. Kufika kwa ndunayo pa chipata cha Songwe kunalinso kufuna kukaonetsetsa kuti pasakhale zotsamwitsa pamene mafuta ochuluka akhala akulowa mdziko muno. Ndipo ndunayi inapempha kuti pamene mathankala ena afika mdziko muno omwe ali ndi galimoto za mtunduwu afike kuboma kuti athandizire pa ntchito yonyamula mafutawo mdziko la Tanzania. Pafundoyo iwo adati pakufunika galimoto zonyamula mafuta zoposa 1,500. Ndiye izizi zipangisa kuti mafutawa mu nkhokwe mwathu mudzaze. Tili ndi nkhokwe kuno ku Malawi yokwana mafuta 60 million liters. Koma nkhokwe mene sizinadzadzepo. Koma mchitidwe uwu ndi system iyi zipangisa kuti mafuta mu nkhokwe mwathumo adzaze. Chifukwa kubwera kwa mafuta ngati awa ndi aja amene akhala kubweresa akapeza makobiri nawonso tikalipira nawonso abwerese pena sabwerese amene aja ndi azikhala achakudya cha lero akabweresa tikayika ku filling station. Koma awa ndi nkuti mu nkhokwe tili nawo. Njala ikavutisisa pa nyumba mudzi amayi akalowa mudengo ndikutapako ufa. Ukapezeka bagi asabweresa kapena bucket asabwerese sapo. Zimene zifuna zichitike apa kuti ndondomeko iyi ndiyobweresa mafuta ambiri pakamodzi komanso kalipidwe kake yayi ndikofe wako kali ndi masiku zasiyana ndi aja amabweresa kuti lero abweresa afuna talipire mawa abweresa afuna talipire. Pakali pano mathankala osachepera 100 ndomwe alowa kale ndi mafuta mdziko muno. Chisomo Manda, MBC News, Songwe, Karonga. Dziko la Britain labwerezanso kulonjeza kuti lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi kubwezeretsa zinthu mchimake potsatira namondwe Friday yemwe anaononga zinthu mdziko muno mu Machi mchaka cha 2023. Wachiwiri kwa kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi a Olympia Werako Brody anena izi pomwe iwo pamodzi ndi nthumwi za bungwe la America komanso bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma anakayendera anthu omwe anasamukira kwa mbenje mboma la Nsanje. Charles Pensolo wafika ndi ripoti. Mu Novemba chaka cha 2023 anthu ena okhala ku dera la Makhanga anasamukira ku mbenje mbomali namondwe Friday ataononga dera lomwe amakhalalo. Boma la Scotland kudzera ku bungwe la Give Directly linathandiza mabanja pafupifupi 1000 ochokera mizi 23 kuti asamuke. Bungweli limapereka ndalama zapakati pa 300,000 kwacha mpaka 1.2 million kwacha pa banja lililonse kuti ziwathandizire kupeza malo okhala. Mawu ake Brobe yemwenso ndi mkulu woona za ntchito zachitukuko za dziko la Britain kuno ku Malawi anayamikira dziko lino kamba koyetsetsa kulimbana ndi mavuto omwe anaza kamba kana namondweyo. Pamenepa Mai Brobe anati dziko lawo lipitirira kugwirana manja ndi dziko la Malawi pofuna kupeza njira zokhazikika zothandiza pakagwa ngozi zadzidzidzi monga mphepo ya mkuntho. Mawu ake mfumu Kalonga ya kudera la Tsopanolo inati ndiyokondwa kuti tsopano anthu ake akukhala mopanda mantha kamba kuti anasamukira ku mtunda. Komabe mfumu iyi yapempha kufuna kwabwino kuti apitirizebe kuwathandiza. Ngakhale ife tunena kuti tikuvutika ndi njala koma mvula iyi tichita kuyitana kuti ambuye ulondola mbwesa masiku awiri ife rutikhala ife tili pa mtunda situdera nsongawo. Ndipempho langa unena kuti iwo amene akumvaso amene ali mphepete mwa mazi asunthe ndithu. Naye mkulu wa bungwe la Dodma Commissioner Charles Kalemba wayamikira mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo dziko la Britain chifukwa chothandiza dziko lino pakagwa matsoka. Amatithandiza kukakhala njala. Ndiye tikunena kuti tithandize kukakhala njala nchinthu chabwino chifukwa kuti tili ndi njala. Koma kodi tingapange chani kuti njalayo tithane nayo kwa mthetete. So timakalangiza kuti pali maskimu ena amene takhazikitsa kuno ku Nsanje kumene anthu amene mabanja amene akugwira ntchito maskimu amenewo panopa sakudaliranso zinthu zolandira. Pomaliza pa ulendo wawo anthuwa anakayenderanso zitukuko zosiyanasiyana zomwe zikuchitika mboma la Nsanje. Izi ndikuphatikizapo skimu ya Chimwalambanga yomwe ndi yayikulu mahekta 200 kwa mfumu yayikulu Malemya
komwe analonjeza alimi pa sikimuyo kuti awathandiza kutukula sikimu yawo. Kenako nthumwizo zinakayenderanso ntchito yomanga njanji ya Mark Bangula asanakayendere maboti opulumutsa anthu pa nthawi ya ngozi ku Nsanje komweko. Kuchokera kuno ku Nsanje ndine Charles Pensulo. Kutimatima kwa magetsi kuchepa kutsatira kukonzanso kwa makina ena opangira magetsi omwe anasiya kugwira ntchito pomwe zitsulo zina za makinawo zinaperepeseka. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe lopanga magetsi la Ijenko Dr. Maxon Chitawo ndiwo anena izi pomwe nduna za magetsi a Ibrahim Matola inakayendera malo opangira magetsi akapichira mboma la Chikwawa. Tindi zambiri mulipotiri. Kwa sabata zingapo tsopano dziko la Malawi lakhala likumana ndi vuto la kutimatima kwa magetsi kutsatira kukonzanso kwa ena mwa makina a bungwe la Ijenko kukapichira hydropower station ku Chikwawa. Ndipo ulendo wa nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola kumalowa kunali kudzaona momwe ntchito yokonzanso makinawa ikuyendera kufikira lero. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe lopanga magetsi la Ijenko a Maxon Chitawo ati malo akapichira akupanga mphamvu za magetsi zokwana 50% koma likamatha lolemba akhala ataonjezera kufika pa 97% kutsatira kumaliza kukonza makina amodzi mwa makina awiri omwe amawakonza. Progress kwenda bwino pali panopa ndikuti unit 1 imene inali damage yayikulu kwambiri. Tinapeka siwe kuti tenga masura 5 kuti ikoze. Today is number 12. Talusa 50% chimera bwira kode uri tili nditupo mu mena tinakozera uri iteka na chiro yakulu fana kumasula tabani yonse ima kankama ima kulani madzi taikoza kunoku tanyama soyona kuno kukapichira kapena ku extra kwatu blantaya mena kuipala bwino ndeti bwese sokona kukapichira kuti zaimangirire nechimene ili padoko salama kwambiri. Unit 3 unit 4 ana masius shaft seals amene anonongeka. Unit 3 taimaliza pamwe kugira shira kuno bwino. Unit 4 pavara maliza kukoza tubwezeretsa tsopano kuti pafika kuti mawa ali kukamacha kuti tunasamba kugira ntchito magetsi abwera so mgrid kuti mawa kuti 97 megawatts ilipo chwa kukapichira. Poyankhula nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola ayamikira ogwira ntchito ku Ijenko kamba kogwira ntchito modzipereka komanso ayamika Malawi kamba kodekha mu nyengoyi. Zimene zikuchitika apa ndikuchosa zitsulo zimene zadyeka ndikuyikaso zina ndi ntchito yayikulu monga maonera kuti pali manati ena umamasula 3 pa tsiku komanso osati kumasula ndi manja kumasula ndi machedi koma chifukwa choti chinthucho chachikulu chinaticho chachikulu ndiye ndi ntchito yayikulu kwambiri. Ndiye tionenso ntchito ya mchenga kapichira ali kumapeto kwenikweni kwa mtsinje wa Shire kutsogoloko kukubwera mpatamanga ndiye bali kula Debali Tedzani ankula watu anabadwa 1966 hydropower plant yoyambirira nde wosewa ali kutsogolo kapena kumwamba kwa mtsinje wa Shire uno kapichira nde womalizira nde amalandira china chilichonse zinyalala zonse zimene zapulumuka uko zimabwera kuno. Makina omwe akuakonza kukapichira akhala kugwira ntchito kwa zaka 25 tsopano. Malo opangira magetsi akapichira amapanga magetsi 129.6 megawatts pa 441.55 megawatts omwe kampani ya Ijenko imapanga mdziko muno. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mercy Zamawa. Tiyeni tionenso mitu yake. Nthambi yotolera misonkho mdziko muno ya MRA yationetsetsa kuti galimoto zomwe zanyamula mafuta kuchokera kutanga mdziko la Tanzania sizikumatenga nthawi zikafika pa chipata cha Songwe. Kutimatima kwa magetsi kuchepa kutsatira kukonzanso kwa makina ena opangira magetsi kukapichira. Ndipo bungwe la boma lopereka ngongole la NEF likupitiriza kugawa fetereza ngongole kwa alimi mdziko muno zomwe kuti zithandiza kuti alimi apeze zokolola zochuluka. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Mwini wake wa kampani ya Master Security Services Alfred
Gangata akuyembekezeka kukaonekera ku khoti pa mlandu omuganizira kuti amachita bizinesi pogwiritsa ntchito mapepala achinyengo. Izi ndi malinga ndi chakalata chomwe wasainira ndi mmodzi mwa akuluakulu ku MRA a Wilma Chalulu. Agangata awazenga mlandu ogwiritsa ntchito certificate ya malonda ya chinyengo. Mkulu wa polisi mdziko muno Mai Melini Yolamu wauza apolisi kuti atsate ndondomeko za ntchito yawo pomwe dziko lino likupita ku chisankho mu mwezi wa Septemba. Yolamu anena izi ku Lilongwe pa phwando lomwe anakonzera apolisiwa lokondwerera kutha kwa chaka komanso kuyamba kwa chaka chatsopano. Mkulu wa polisiyu watinso mchaka cha 2024 milandu inatsika ndi 4 pa 100 iliyonse. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Popereka chithunzithunzi cha momwe dziko lino lachitira pa nkhani za chitetezo, Ayolamu ati milandu yogwirira kapena kugonana mokakamiza, yokuba komanso yothyola nyumba yachepa. Iyo ati milandu yonse yachepa ndi 4 pa 100. Kuphatikiza apo, iwo ati ngozi za pansewu zachepa ndi 15 pa 100 ndipo milandu 79 pa 100 aizenga ndi kutha mu chaka changothachi. Iwo apempha apolisiwa kuti achilimike pogwira ntchito motsata malamulo a ntchito yawo pomwe dziko lino lichititsa chisankho chaka chino. Iwo ati apolisiwa ali ndi udindo waukulu poonetsetsa kuti chisankho chidzachitike motsata ndondomeko komanso mwabata ndi mtendere. Ifeyo ngati Malawi Police Service tikufuna tigwire ntchito kwambiri kuposa mmene mwina tinagwirira chaka chatha, pozindikiranso kunena kuti chaka chimenechi ndi chaka chimene Malawi ikhale kupanga chisankho. Ndipo tonse tikudziwa nthawi ya chisankho ndiye kuti Amalawi ambiri amakhala akuchita zinthu zosiyanasiyana, ndiye kuti akhale otetezedwa komanso kuti chisankho chija chiyende bwino. Chikusowekera ifeyo tikhale pa ntchito yayikulu, ukadaulo wathu upite pamwamba kwambiri, ndiye kuti china chilichonse tikuyenera kupanga koposerapo mene tinapanga chaka chatha kuti zinthu zitiyendere. Komabe Ayolamu adandaula ndi kuchuluka kwa anthu omwe akumapereka zilango okha kwa anthu omwe akuwaganizira kuti alakwa. Iwo ati chaka chathachi apolisi asanu ndi atatu 8 aphedwa ndi anthu chifukwa chosamvana, ndipo apempha anthu mdziko muno kuti adzipeza njira zabwino zokambirana pakakhala kusamvana osati kupereka zilango okha. Pamene tasemphana chichewa ndi wapolisi wina aliyense, tiyeni tipite ku maofesi kwathu kuti tikakambirane kuti zimenezo tikonze, chifukwa kupanga kumenyako kapena kuchita china chilichonse mwina kotcha katundu wa polisi sikupereka chigamulo choyenerera. Mkulu wa polisiyo wati polisi yagula bwato la pamwamba lochitira chipikisheni pa nyanja, yalemba ntchito anthu oposa 3000 kufikitsa chiwerengero cha apolisiwa pa 20,000 mwa zina. Iwo ati apitiriza kuonetsetsa kuti ntchito za chitetezo zikuyenda bwino mdziko muno ndi kuonetsetsa kuti muli chitetezo chokwanira, bata ndi mtendere. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Bungwe la boma lopereka ngongole la NIF lati lipitiriza kugawa fetereza wa ngongole kwa alimi mdziko muno. Mkulu wa bungwe Hafren Jeseni ati ntchitoyi ikuthandiza alimi kuti apeze zokolola zochuluka zomwe zingathandizire kuchepetsa mitengo ya chimanga pa msika. Iwo ayankhula izi pomwe amapereka fetereza obereketsa komanso okulitsa kwa alimi ammadera a mfumu yayikulu Mtema Kabudula komanso Khongoni m'boma la Lilongwe. Mtolankhani wathu Emmanuel Chimutu walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Amikani Makanga. Ntchito yogawa fetereza yomwe NIF ikugwira madera onse a dziko lino yakhazikika pa alimi achimanga padakali pano, pomwe alimi a mbewu zina akuyembekezera kupindula ndi ntchitoyi miyezi ikudzayi. Mkulu wa bungwe la NIF Hafren Jeseni aunikira kufunika kwa alimi pa ntchito yothana ndi vuto la kusowa kwa chakudya komanso kukwera kwa mitengo ya chakudya pa msika. Jeseni ati mavutowa akhoza kutha pokhapokha ngati dziko lino lidzathe kukwanitsa kupeza zokolola zochuluka. Pamene mlimi apatsidwa kuthekera kudzera mzinthu ngati izi mafetereza amene tikuperekawa ndi ndalama kuti akagule mbewu ndi fetereza payekha, akalima kwambiri dziko lino likhala nchakudya chambiri, ndiye kuti chakudya chija sichizipezeka paliponse. Chikapezeka paliponse chitsika mtengo. Komanso msayiwale kuti mlimi yemweyo kupatula kulima chakudya amalima mbewu zina zimene timagulitsa kunja, mkupeza dola tunena ija
mwachitsanzo fodya, nyemba, soya ndi mbewu zina zotero. Mfumu yaikulu Khongoni yathokoza boma kamba kuganizira anthu a ndera lawo pa ntchito yogawa fetereza yomwe nifi ikugwira zomwe iwo kuti zithandiza anthuwa kupeza zokolola zochuluka. Mfumuyi yatinso feterezayo wabwera mu nthawi yake pomwe mvula nayo ikugwa mosalekeza. Nikuyamba kuno kwa Khongoni kutibweretsera fetereza ni zinthu zosowa kwa munthu akamalima amalima ni fetereza opanda fetereza sizingatheki koma kuti munthu akolole amakolola moti nkhani imene mulifusayi ndinokondwera kwambiri kubwera kwa fetereza ndi anditsini asiwo ndinokondwa kwambiri. Boma la President Chakwera linalamula bungwe lobwereketsa ndalama la NIF komanso logulitsa fetereza la SFFRFM kuti agwire ntchito limodzi pofikira alimi omwe sapeza mwayi mu pologalamu yopereka fetereza ya AIP. Ripoti limenelo la Emmanuel Chimutu koma amawerenga ndi Amikani Simtowe. Kampani ya Sanweka yatipitiriza kukhala pa mgwirizano ndi bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC pothandizira mpikisano wa asangalatsi wa Entertainers of the Year pofuna kutukula achinyamata kudzera mu ntchito zaluso. Mkulu wa kampani Rashid Kaseto ndi omwe anena izi mu mzinda wa Blantyre atapereka mphoto za matelevishoni awiri a plasma kwa opambana awiri pa mpikisano wa chaka chatha mu gawo loyimba nyimbo za uzimu Miracle Chinga komanso katswiri wa mpira masewera amiyendo Isaac Galiati. Feo takhatili pa ubale wa utali ndithu ndi MBC moti tinanyadira kuti tinali nawo gawo limodzi la Entertainers of the Year 2024 ya muziwa entertainment imagunda madera onse ifeyo timapanga work ndachinyamata kwaphunzitsa maluso ndi inali ngati njira imodzi ngati kampani yopanga promote art kuti anthu aluso atha kumakhala ndi motivation kuti tikalimbikira tikachita bwino kuli ena ake tsiku lina akatha kuzatithokoza kuti amugwira ntchito yabwino. Inu yokhalanso kampani ya chinyamata nzofunikira bwanji kuti musitha kugwirana manja ndi makampani komanso mabungwe osiyanasiyana kuthandiza kulimbikitsa chinyamata kuti nawonso azitha kukhala otakataka? Ya ndizofunika kwambiri chifukwa chakuti pamene gawo linali kutukuka pamakhalanso kutsegulidwa kwa ma opportunities ambirimbiri ngati feo anyamata athu akaphunzira maluso kayazo jambula amakagwiranso ntchito limodzi ndi anthu aluso ngati amene wawo. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Nthambi yotolera misonkho mdziko muno ya MRA yationetsetsa kuti galimoto zomwe zanyamula mafuta kuchokera kutanga mdziko la Tanzania sizikumatenga nthawi zikafika pa chipata cha Songwe. Kuthimathima kwa magetsi kuchepa kutsatira kukonzanso kwa makina ena opangira magetsi kukapichira. Ndipo bungwe la boma lopereka ngongole la NIF likupitiriza kugawa fetereza ngongole kwa alimi mdziko muno zomwe akuti zithandiza kuti alimi apeze zokolola zochuluka. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Muna ndine Mercy Zamawa ndikufunirani mmawa opambana.